Yo, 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 maltas! Boas-vindas ao meu live hoje. Daqui é o Paul Silva, aka Paul Mighty, como vocês estão a ver. Eu espero que vocês estejam todos bem. Vou começar meu live em português. Como vocês já sabem, eu tenho que falar, eu prefiro falar em português, depois falo também um pouco em inglês e depois um pouco em alemão, porque, como já tinha dito, tenho várias pessoas que, ou fãs ou apreciadores da minha música, que o Dia, Bom dia, tudo bem? Tudo bom. Então, eu estava a convidar-te para o meu live que eu estou a começar agora. Que era Abriu hoje a live, primeiro dia. Ah, meu primeiro dia não, já fiz alguns, agora estou a fazer um live sobre o meu álbum que vai sair daqui a um mês ou mais ou menos. Ah, É. Tu também gostas de música, não é? Sim, Sim, foi. E o teu nome é? Silvia. Silvia. Silvia Ah, bem-vindo, Rodrigues, Silvia. Estás a falar de onde? no Brasil, Ceará. Ah, Brasil. Ah, Brasil é um lindo Sim, país. sim, sim. Eu Você é Moçambique, é? Ou não, Angola? eu sou de Cabo Verde. Onde fica? Cabo Verde fica na costa ocidental da África. Falamos português também. Ah, África. Sim. Eu batalho muita gente da Moçambique e da Angola. Ah, ok. Sim, somos todos lusófonos, né? Falamos a mesma língua. Uhum. Uhum. Também faz música? Não, Ah, a minha live mais é de crescimento. Eu faço live de janelinha de crescimento e batalha. ah, ok. Tá bom, é bom. E eu estou a falar de Berlim. Eu não, eu sou de Cabo Verde, mas eu vivo em Berlim. Em Berlim, né? Ah, ok. Berlim, Ok. na Alemanha. Então, Silvia, continuação de um bom dia aí. Eu vou continuar aqui falando para o pessoal Ok, que me ouve. Então, ficamos em contato, já? ok. Ok. Tchau. Beijinho. Tchau. Ok. Como eu estava a falar, pessoal, eu estou aqui para apresentar o meu álbum, que vai ser daqui a um mês. O álbum vai ser, o nome vai ser Dilema, porque como eu toco vários estilos de música, Cabo Verde, toco reggae, toco um pouco de jazz, um pouco de guitarra clássica, e por isso tive algum tempo num dilema para decidir qual seria o meu estilo, que saísse nesse álbum. Mas o meu estilo agora já sei bem que o meu estilo já é um estilo que eu chamo de Cabo Style, que é uma mistura entre Cabo Verde e ritmos do mundo. Como eu também vivi em Portugal, conheci muitos brasileiros, também gosto da música brasileira, aprendi algumas músicas do Brasil. Tenho várias influências, tipo do Djavan, Caetano Veloso, e também dos ritmos da África, da costa ocidental, desde Guiné, passando por Senegal, etcétera. Eu gosto de cantar músicas de Cabo Verde. O álbum vai se chamar Dilema, e canto vários estilos. E os temas, vai ter 10 temas, vou cantar em português, em inglês, vou cantar em alemão. Eu já cantei, já publicamos 10, nós já publicamos 4 temas, agora faltam 6 que vão sair daqui a um mês, como eu já tinha dito. Então espero o vosso apoio. Assim que estiver o álbum todo pronto, vocês entrem para apoiar o meu trabalho. Mas, no entanto, já podem ouvir algumas músicas minhas no Spotify, no YouTube. No Spotify meu nome é artístico é Paul Mighty, e no YouTube meu nome artístico é Paul Silva, aka Paul Mighty. Ok. Einen wunderschönen guten Abend. Na, einen wunderschönen guten Morgen. Ich muss jetzt auf Deutsch sprechen, weil ich lebe in Berlin und viele Fans und Leute, die meine Musik mögen und mich folgen auf YouTube, Instagram und all over, die sprechen Deutsch. Deswegen musste ich Deutsch jetzt sprechen. Ich wollte euch zu meinem Live einladen. Ich mache hier ein bisschen Bewerbung für mein Album-Release. Es wird veröffentlicht in einem Monat, denke ich mir. Obrigada, Das José. Album heißt Dilema und Dilema, wie ihr weißt, was bedeutet Letícia. Dilema? Weil Obrigada, ich José war, Cruz. Tchau, Rap. weil ich war in einem Dilemma, zwischen welcher Musikrichtung ich spielen sollte, weil ich habe so viele Einflüsse von Musik, Reggae, Cabo Verde, tradicional, Brasil, tudo, né? Então por isso eu estava nesse dilema e não sabia como fazer que tipo de música eu devia tocar. Então agora já sei und jetzt weiß ich schon und ich werde mein Album Dilema nennen und Dilema bedeutet. Tchau, amigo. Tchau, fica bem. Fica bem. Tchau, tchau. Okay, mein Album wird Dilema heißen und das ist Dilemma, wie ihr weißt, weil ich spiele so viele Musikrichtungen, deswegen Dilemma. Aber jetzt weiß ich schon, wie meine Musik aussehen soll und ich habe es, also mein Stil nenne ich Cabo Style. Cabo Style ist Cabo, also Stile aus Kap Verde und Musikstil aus vielen verschiedenen Ländern. Jo, und das Album wird ich denke, in einem Monat wird das Album rauskommen, ja. Das ist für euch, ja, und mein Album, wie gesagt, heißt Dilemma, sind 10 Lieder, 4 haben wir schon veröffentlicht. Auf Spotify könnt ihr meine Lieder hören. Mein Name ist Paul Mike T, P O L M I G H T Y, Paul Mike T. Und im YouTube, ihr findet mich als Paul Silva, P O L Silva, S I L V A, dann A K A, also A K, Paul Mike T, Paul Mike T. Da könnt ihr meine Lieder hören. 4 Lieder haben wir schon veröffentlicht und jetzt fehlen noch 6 Lieder für mein Album, dass es fertig ist und es heißt Dilemma. Hi guys, good morning everybody out there. I am here to tell you that my next album with the name Dilemma, Dilemma, mein Album wird, my album Dilemma. Sometimes I make a mix because I have to talk English, Portuguese, German, and sometimes I make a mix. Okay, I am here to tell you, to announce that my album Dilemma will come soon. I think in 1 month or 2 months. The name of the album is Dilemma, Dilemma, because I didn't know which style of music I should play, but now I know that I will play, or I play the music that I like, and you like, you also, you will like the songs because they are very nice. I play from Cape Verde styles in my groove, the way I groove. I play from Coladeira, Morna. I play, kind of I play reggae, and I play a lot of styles. That's why my album heißt, that's why my album's name is Dilemma. But I know what I want to do, and I need your support. Like I told you, you can find me on Spotify, Paul Mike T, P O L M E G H T Y, Paul Mighty, and on YouTube, Paul, Pol, Silva, aka Paul Mighty. Here you can listen my music, and is the music, it's like I like it, and I think you will like it also, because it's a very, very nice and lot of kind of rhythm inside this album. The producer, from my album, his name is Ivan Medina, production Dr. Beats in Cape Verde, a very great musician and very great producer, very, very nice. We play also Kizomba. I have one Kizomba style, very nice to dance, to feel the groove. And the name of this Kizomba is Amizade. It's talk about friendship, yeah? Friendship, the real friends that we have, the real friends in life, yeah? Friendship, it's Amizade. This song is gonna, I think you're gonna like it. It's already done. And soon I can share this song with you, and I think you're gonna like it, yeah? Ok, bom dia. Agora tá falando crioulo para tudo minhas crioulo e minhas crioula no mundo inteiro, na Cabo Verde e fora. Era para fazer anúncio e fazer publicidade que minha álbum Dilema também está pronto. Já não tem 4 músicas já na Spotify, na YouTube, Paul Mighty, só te checar lá. E no YouTube Paul Silva, acá Paul Mighty. Agora já tem mais 5 sons que já que meu produtor Ivan Medina já mandou, já está pronto. Falta só mais uma música, hein? E a música que falta seu nome é Guerra pelo Like, como vocês podem saber na internet, um guerra pelo like também é outro dilema que às vezes um gajo participa nele, uma amiga participa nele, guerra pelo like, guerra pelo clique, me don't like, me like too, é também um dilema, hein? Mesmo de acordo com o nome do álbum. O álbum já está quase pronto, a partir dali mais um mês e meio, de esperar um mês e meio, 2 meses no máximo, até mês de dezembro, a não tem álbum fora. Era para convidar os outros, para bater fazer circular, para te apoiar, só te convidar mais pessoas para entrar na live, para te ouvir, e a live quando te fazer, já me fazer alguns, claro. Cada dia um gajo te bate, às vezes é difícil controlar as lives, mas um gajo te bate aprender cada dia mais, bate melhorar. Licinha, licinha na casa, onde é que normalmente eu música, mas eu estou ali tá com baixo e ali tá com computador onde é que me gravando a música, por isso I am live, that's why, por isso estou live a fazer um live ali no YouTube não, TikTok. Yeah, me convidar a tudo porque vai te aproximar e para fazer publicar esse live também. Espero que você gostar. Esse disse, tá dizer é um armário, a gente dizer um armário com improvisar lá dentro, me põe o computador, me põe a minha interface ali sim, mas eu estou talvez se me aproximar mais assim, seria capaz de olhar. É um armário ali sim, você tem a interface e o computador e quando te gravar as demo na casa para quando não tiver tudo pronto, não te mandar a minha produtor e esta não te vai gravar no estúdio. Inclusive, não tive ali sim na Cabo Verde, em agosto de 2024, não estive lá e não estive no estúdio, na praia, na Santiago, na praia, na Palmarés. Mas Ivan Medina, estive no estúdio também na Chada Santo Antônio, bons dois estúdios, assim, que te lembra, um nome que te lembra, assim, é Mercano Studio, lá eu tive aquele outro estúdio, que te lembra esse nome, assim, sorry brother, um gajo que te lembra, mas pronto, não está tudo em contacto. Com um gajo para terminar de gravar, fazer para captação de voz para o álbum, uma hora quando dizer, está quase tudo pronto, está a sair já. Ah, ok. Okay, now jetzt ich schalte ich auf Deutsch. Hi, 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 hi. Guten Tag alle Seite. Hier ist Paul Silva Kapalmaiti. Ich bin hier, um euch ein bisschen zu informieren, wie es läuft bei mir jetzt gerade. Momentan habe ich Urlaub. Ich bin Grundschullehrer in Berlin, Musiklehrer, ja. Und ich habe jetzt Urlaub, deswegen habe ich ein bisschen Zeit, euch zu informieren mit meiner Musik, wie es läuft. Ich bin dabei, mein nächstes Album zu veröffentlichen. Es ist, wie ich gesagt habe, es heißt Dilemma, weil ich ein Dilemma hatte, die lange Zeit, was für eine Musikrichtung muss ich spielen oder sollte ich spielen. Aber jetzt weiß ich, mein Musikstil heißt Cabo Style, weil es ist eine Mischung aus Stile aus meiner Heimat Kap Verde und andere und viele anderen Musikstil, die ich mag. Ja? Deswegen Cabo Style. Und hier wollte ich auch euch zeigen, wie ihr seht hier, warte mal, wo ist mein Finger? Hier kann ich das zeigen. Da oben, hier, da ist ein Plucky. Plucky, das ist ein YouTube, nicht YouTube, iTunes Chart, Top 100. I charted. Ich habe hier in Kanada mit meinem Lied Immunsystem zusammen mit der Produzent Aurelian Falconet, wie ihr da seht, ja, ganz oben, seht ihr das? Das ist ein Plucky, normalerweise heißt das so auf Englisch, ja, wie ihr seht da, iTunes, es ist verkehrt, also von, es, es sieht man, vielleicht ist es ein bisschen spiegelverkehrt, aber das Lied heißt Immunsystem. Wir haben den Platz 51 ergattert von 100 und das war in Kanada. Das ist wirklich eine sehr gute, sehr, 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 sehr gute Sache. Vielleicht denkt ihr, wisst ihr nicht, aber da waren schon viele berühmte Leute, die richtig sehr, sehr bekannt sind, wie Beyoncé und so und anderen auch. Ist egal, wie war da, wer war da, aber das ist wirklich eine sehr, sehr, sehr gute Sache. Das ist Immunsystem. Immunsystem, das ist ein Reggae-Lied, das habe ich veröffentlicht vor 2 Jahren, denke ich mir. Und der Produzent heißt Aurelian Falconet hier in Berlin. Und wir haben für Top 100 iTunes Platz 51 ergattert. Ich bin sehr stolz und wir sind sehr stolz auf diese Sache. Ja, ich sag mal diese Sache, diese Ereignisse, genau. Und langsam verabschiede ich mich und wir sehen uns nächstes Mal vielleicht in morgen oder in ein paar Tagen. Das nochmal mit mein Live. Ich muss das ein bisschen lernen, wie das zu machen. Also das Live ist ein bisschen, es ist nicht einfach, aber ich lerne das, ich lerne das schnell. Ja, hi, hi guys, Paul Silva Kapamaite speaking. I want to wish you a nice day. So we will see soon. I want to thank you for your support and I want to share a special shout out to Bentley Records, Bentley Gang. It's the name of the label I'm working with, Bentley Records. Luca Days. Yeah, this is the guy who's the owner from Bentley Records. Yeah, it's a nice record label. With Bentley Records, I own this. I achieved this top 100 iTunes in Canada, all categories single. Yeah, thank you. We'll see soon. Yeah, malta, este agora é crioulo. Era para um agradecer-vos outro mais uma vez. Oh, muito obrigado. Vos outro partilhar minhas músicas, de ficar contente. Próximo live talvez dali, quer dizer, vai ser mais, hoje mais tarde, ou dali mais Mais nos dia. Às vezes de noite é mais fácil de ter mais gente na live. Como te ta ontem tive txeu de participação, mas hoje já está um bocadinho difícil. Modo essa hora ali sim, txeu gente está tudo trabalhar. Mas, no entanto, é sempre um prazer contactar-me a outros e para informar os outros sobre a música e informar os outros sobre um pouco de dia a dia, a maneira que ele está a fazer, que ele está a trabalhar em as músicas e nota junto, só de partilhar, só ficar atento, que é daqui mais ou menos um mês, nós também tem um lançamento de álbum e eu queria participar, eu queria apresentar na toda parte, principalmente onde é que tem Cabo Verdeano, porque a música tem a ver com Cabo Verde, a ver com minha infância, a ver com minhas amigos, minhas amizades, minha caminhada. Tá gostando de partilhar na tudo parte onde é que tem cabo-verdianos, por exemplo, na Itália, Rotterdam, na Roma, na Inglaterra, na Lisboa, Portugal, onde é que me tive todo tempo, um gajo foi dinamizador de reggae na Portugal, na Lisboa, junto a uma banda Já Vai, e por isso, yeah, álbum deve ser publicado já, já, já. Tem grandes temas, espero que você gostar. Aliás, já estou a gostar porque e tem muitos temas, mas que este tema é estilo variado, estilo é variadíssimo, portanto tem música para quase toda gente, para tudo gosto, acho eu. Então, mandar um grande abraço. Hi Leute, noch einmal, ich verabschiede mich hier und wir sehen uns noch vielleicht heute Abend. Ah, heute Abend nicht mehr, weil stimmt, heute Abend habe ich mein Call mit meinem Record Label, Bentley Record, ein Inner Circle. Ja, heute habe ich keine Zeit abends, aber vielleicht morgen mache ich neues Live für euch und informiere euch weiter, wie es weitergeht mit meinem Album und so weiter. Yeah. Olá, pessoal, e tchau. Mais uma vez, obrigada por tudo, pelo vosso apoio. Acho que podemos nos ver daqui amanhã, talvez. Fica atento às novidades. Entra no meu YouTube, Paul Silva, AK Almighty, Pol. Hein? Paul é Pol. Silva, aka Paul Mikti, YouTube ou no Spotify ou Apple Music e outros, Apple Mighty, para ouvirem as minhas músicas. Nós estamos juntos e vou desejar-vos um bom dia, uma boa quarta-feira. Sim, hoje é quarta-feira. Como eu estou de férias de escola e já estava quase a esquecer qual é o dia de hoje. Yeah, hoje é quarta-feira. Yeah. Big up, um grande abraço e tchau até daqui, talvez até amanhã ou até mais tarde. Se eu tiver tempo hoje à tarde ou quase à noite, não sei se eu vou conseguir, mas pronto. Yeah. E hoje é dia de futebol. Hoje vou jogar um pouco de futebol, que é para me manter em forma. Como vocês devem saber, ou não sei se vocês sabem, eu já pus várias vezes, já falei que, para além da música, a paixão que eu tenho, meu hobby é futebol, né? Futebol, eu gosto de jogar futebol para manter em forma e também gosto de ver futebol. E eu sou adepto do Sporting. Tchau, pessoal. Tchau, tchau, tchau.